Salam alaikum wa rahmatullah. Alors, bonjour et bienvenue dans cette vidéo. Alors, اليوم, Inch'Allah, on va voir un exercice qui est un peu long. Donc, نشوف واحد التمرين اللي شوية طويل cette fois. Donc, cette vidéo est orientée vers les étudiants de SMC3 et autrement pour les étudiants qui sont intéressés à comprendre le module de diagramme de phase. Alors, اليوم نشوفوا واحد exercice. Alors, concernant le module diagramme de phase pour les étudiants de la faculté de sciences, donc il s'agit d'un extrait d'examen. Alors, le diagramme de phase du système binaire AL2O3 et NB2O5 montre l'existence de deux composés définis C1 et C2. Toutes les phases sont non miscibles à l'état solide, voir la figure suivante. Alors, le diagramme d'IANA, alors c'est un diagramme exprimé en fraction molaire en NB2O5. Donc voilà, la première remarque qu'on tire, c'est qu'il s'agit d'un diagramme exprimé en fraction molaire. Alors attention, ici, il s'agit d'une fraction molaire. Alors, les deux composés, c'est Al2O3 et NB2O5. Voilà, donc l'examen était des questions, donc je n'ai pas le traité parce que je ne peux pas faire désigner la graphe et ainsi de suite. Donc c'est compliqué un peu donc pour le désigner sur mon laptop. Donc j'ai prends directement le diagramme désigné ou bien d'après la correction de l'examen. إذن عندنا هنايا la masse molaire de Al2O3, donc la masse molaire, et la masse molaire de NB2O5. Alors la masse molaire de Al2O3 c'est 102 grammes par mol. Alors, et la masse molaire de NB2O5 c'est de 166 grammes par mol. Alors هنا الشباب عندنا أول سؤال quelles sont les formules des composés définis C1 et C2. Alors هنايا طلبوا منا نحددوا les formules des composés C1 et C2. Donc voilà, le C1 il est situé là, C2 il est situé ici. Donc أول حاجة مطلوب منا هو نحددوا les formules ديال les composés définis. Deuxièmement, quelle est la nature de fusion des composés C1 et C2? Donc quelle nature de fusion, est-ce qu'il est congruente ou bien non congruente? Alors ce sont deux questions, c'est très simple. Donc, et après, donc, on va passer à la troisième ou bien le deuxième axe concernant cet exercice. Donc, alors, هنايا عندنا 100 grammes d'un mélange M de fraction molaire égale 0,38 en NB2O5 et chauffé jusqu'à 2000 degrés Celsius. Alors le mélange obtenu est ensuite refroidi longtemps jusqu'à 1300 degrés Celsius. Alors voilà الشباب هنايا عندنا 100 grammes d'un mélange M. Alors عندنا واحد الميلونج خدينا فيه 100 grammes. Alors de fraction molaire هنايا pour nous donc fraction molaire est de 0,38. Alors عندنا 0,38 عندنا واحد الميلونج. Voilà il est là. الميلونج ديالنا علاش غادي نخدمو غيكون هنايا. Alors il a chauffé jusqu'à 2000 degrés Celsius. Donc درنا له التسخين عملية التسخين حتى 2000 درجة. Donc après 100 et après درنا ليه لو refroidissement درنا ليه التبريد حتى 1300. دونك كان في 2000 دونك درنا ليه التبريد حتى 1300 degrés Celsius. Alors voilà, donc هنايا nous avons des questions هنايا في هذا الإطار. أول حاجة غيكون عندنا donner la température de disparition de la dernière goutte. دونك هنايا goutte liquide بطبيعة الحال. دونك هنايا غنحددو la dernière هنايا وهي la température de disparition de la dernière goutte liquide. Quatrièmement, quelle est la composition molaire en NB2O5 des phases obtenues? Alors 1300 degrés Celsius. Donc عندنا غيكون عندنا جوج ديال لي فاز ici. Donc غادي نحددو la fraction molaire ديال NB2O5 et le composé الآخر اللي غنحصلو عليه. Voilà, donc هنايا en NB2O5 pardon. عندنا سؤال numéro 5. Alors calculer les masses des phases obtenues. Bon là on va appliquer directement le théorème de moment, donc ou bien le règle de Levier. Donc pour calculer les masses
des phases obtenues. Alors, sixièmement, donner le composé pur à ajouter au mélange M pour préparer le composé C2 et calculer la masse à ajouter. Donc voilà on est là الشباب donc احنا في 0,38 donc سولونا على quel composé composé pur donc est-ce qu'on va ajouter Al2O3 ou bien on va ajouter NP2O5 pour arriver à préparer le composé C2. Et septièmement et dernièrement, alors déterminer la masse du composé C2 ainsi préparé. Donc lorsqu'on parle le composé C2, alors on va chercher sa masse. Donc quelle est sa masse donc lorsqu'on parle ou bien lorsqu'on prépare ce composé. Alors قبل ما نبداو الشباب alors كل واحد يحاول يبدا ليكزيرسيس يدير التصحيح ديالو دونك حاولوا تفكروا شويه في ليكزيرسيس كوم سا دونك تقدروا شويه تجيبوا في ليكزامان بعدا تجاوبوا على الاقل على دي كيسيون. Alors هنايا كاينين دي كيسيون اللي هما très important à connaître les méthodes pour les astuces pour répondre à ce genre de questions. Donc ici j'ai la fraction molaire. Donc attention ici. Donc la première remarque on tient que c'est que donc nous avons une fraction molaire. Attention ici, ce n'est pas une fraction massique. Alors lorsqu'il s'agit d'une fraction massique, alors les choses se sont très simples. Alors lorsqu'il s'agit d'une fraction molaire, donc on doit faire attention pour à chaque fois convertir lorsque la question demande ça. Alors, proposition de solution. Alors, la première question, quelles sont les formules de composés définis? هنايا غادي نحددو الكومبوزي ديفيني C1 et C2. دونك هنايا اتونسيون. دونك شفنا الشباب الناس اللي ما شافوش الفيديو اللي قبل دونك يحاولوا يشوفوا الفيديوهات اللي قبل. دونك درنا فيهم كيفاش كنحددو هاد لي فورميل هادو ديال لي كومبوزي اللي شفناهم فاش كان عندنا فراكسيون ماسيك. هنايا عندنا فراكسيون مولير. دونك سي اون اوكازيون دو ميم بور ديمونطري كومون chercher les composés C1 et C2 donc c'est la même manière donc هنايا عندنا fraction molaire. Dans les autres cas donc كان عندنا fraction massique. Donc on va voir quelle astuce qu'on va le suivre pour répondre à ce genre de questions. Alors أول حاجة الشباب اللي غادي نعتبروها هو أن هاد الكومبوزي ديفيني C1 ألوغ عندو واحد لا فورميل دابا اللي مازال عندنا ما معروفاش. C'est de type Al2O3X NP2O5Y. Alors Al2O3 هو هذا دونك غادي نعطوه لا نوسيون ou bien le nombre de mol عندو X et NP2O5 donc نعطوه Y. Et après donc on doit chercher la valeur de X et la valeur de Y. Alors nous avons le pourcentage de C1 en NP2O5 donc النسبة المئوية ديال composé C1 en fonction de NP2O5 50% ou bien 0.5 en fraction. هنايا سي بورسونتاج على داكشي علاش دار 50%. et puisque عندنا حنايا غير هنايا fraction molaire donc c'est 0.5. très bien. alors هنا 0.50 donc 0.50 شنو غادي تساوي لينا هاد 0.50 tout d'abord هاد 0.50 شنو غادي تساوي لينا سي هنايا اتونسيون دونك درنا اي هي ان بي دو او 5 لحقاش عندنا لو دياغرام الي اكسبريمي اون ان بي دو او 5 داكشي علاش كنديرو ان بي دو او 5 كنديروها الفوق دونك اي الي اسوسيي ا كومبوزي بور ان بي دو او 5 الوغ ان بي دو او 5 هو اللي غادي يكون الفوق اي واضح لحقاش عندنا الفراكسيون مولير اون ان بي دو او 5 يعني غادي نديرو y ديفيزي بار y بلس x. هنايا فاش كيكون عندنا فراكسيون مولير ديريكت كنديرو لي كويفيسيون داكوغ كنديرو x et y. فاش كيكون عندنا الفراكسيون ماسيك دونك راه يمكن لك تشوف هادشي في الفيديوهات اللي قبل كنديرو y فوالا ماس مولير. مي هنايا عندنا فراكسيون مولير دونك غادي نديرو ديريكتومون y ديفيزي بار y بلس x. هذا هو الفراكسيون. مزيان دونك هنايا غادي نقلبو على نديفلوبيو هادي شويه دونك غادي يكون عندنا 0.50 فوا y بلس x فاكتور دو y بلس x إيكال y. دونك نشرو دونك si on développe cette égalité donc j'aurai 0.50 y plus 0.50 x égale y. donc je regroupe les termes donc j'aurai 0.50 x égale y moins 0.50 y. d'accord. Donc, et par la suite, j'aurai 0.50 x égale 0.50 y et je simplifie 0.50 avec 0.50 ou bien je divise 0.50 avec
divisé par 0,50 égale y sur x, donc 0,50 divisé par 0,50, donc égale 1. Donc directement, je trouve que y sur x égale 1, ce qui fait que y sur x égale 1 sur 1, donc je peux l'écrire sous forme de 1 sur 1. Donc, et en effet, donc, je conclus que y égale x, donc ici y égale x au lieu de الشباب donc ننسيب donc y égale x égale 1. Donc هنا نعوضو x بواحد ونعوضو y بواحد. Alors j'aurai AL2 O3 x donc هي AL2 O3 1 et NB2 O5 1. donc هنايا ما خصناش نخليو هذا كيما هكا، ضروري خصنا نجمعو O مع O، نجمعو مثلا إلا عندي هنايا شي حاجة أخرى غادي نجمعها مع بعضياتها. donc هنايا جي 3 plus 5 donc j'aurai enfin donc AL2 NB2 O8 هنا 3 O زائد 5 O ça fait 8 O. donc هنايا donc je peux l'écrire donc C2 je peux l'écrire de cette forme, ou bien donc je peux simplifier, je peux factoriser et simplifier par 2, donc j'aurai un demi-facteur de AL2 NB2 O8, donc j'aurai enfin alors le composé C2 est de formule directement AL1 NB1 O4, ce qui fait que le composé C1 est de formule AL NB O4. Ça d'une part. ثانيا C1 donc on passe au composé C2. Voilà, donc de la même manière الشباب غادي نديرو نفس الطريقة، غادي نكونسيديريو كو هداك C2 عندو لا فورميل سيت فوا AL2 O3 T NB2 O5 Z. donc هنا au lieu de mettre x et y donc puisque استعملناها dans le premier cas donc هنا نبدلو هادو T ونديرو هنايا par exemple Z ou bien donc vous avez le choix de choisir ce que vous voulez. donc هنايا et après donc هنا le pourcentage ديال C2 c'est 91.667%. donc هنايا فاش نقولو في المية donc ou bien en fraction molaire c'est 0,9166. donc هنايا غادي نلقاو بويسك عندنا هنا fraction donc هنا عندنا fraction donc نكتبوها على هاد الشكل 0.91697 كيساوي زد على زد بلس تي. توجور هذا اللي تيكون عندو ان بي دو 5 هو اللي خصنا نحطو الفوق، لحقاش fraction molaire elle est exprimée en NB2O5 واضح. دونك خصنا نديرو زد هذا اللي تيكون في NB2O5 هو اللي خصو يكون الفوق توجور، حيت الفراكسيون في الدياغرام elle est exprimée en NB2O5. bien donc de la même manière z divisé par z plus t donc هنايا غادي نزرب شوية دونك غادي نحاولو نديفلوبيو هادي دونك 0.91667 دونك فاكتور دو زد بلس تي. من بعد نجمعو زد مع زد دونك غادي يكون عندنا هو زد ناقص زد فوا 0.91667 دونك إلا حسبنا هادشي غادي نلقاو هكا دونك نقسمو زد. هنا الشباب إلا مثلا لقينا مشكل دونك كاين دي فوا فاش كنديرو مثلا زد على تي كتعطينا واحد العدد نحاولو نجربو المقلوب داكو حتى نلقاو واحد العدد اللي تقريبا يكون اونتي يكون عدد صحيح طبيعي. الوغ اي ابخي دونك انا جي travailler avec z sur t دونك عندنا z sur t ممكن واحد فيكم يدير t sur z ولكن غادي يلقى يعني العدد مقلوب، يعني جرب انت حتى تشوف شكون غادي يخرج لك صحيح. دونك z sur t دونك غادي نلقاو 0.91667 دونك ديفيزي باغ هادشي هذا دونك غادي نلقاوها كتساوي فينالمون كتساوي 11.00 دونك زد على تي كتساوي 11.00 دونك ابخي دونك ديريكتومون كنستنتجو بلي زد كتساوي 11 و تي كتساوي 1. إلا لقينا زد كتساوي 11 نعوضوها هنا و تي كتساوي 1 نعوضوها هنايا، من بعد ننشرو ونحسبو دونك زد إيكال 11 و تي إيكال 1. دونك هاد الكومبوزي سي دو غادي تكون عندو قلنا ال او 3 تي ان بي دو او 5 زد دونك نعوضو زد ب 11 و تي بواحد دونك هادي 11 في 5 تكون هي 55 واحد في 3 هي 3 بالنسبة لهادو غادي يبقى عندنا هنا 22 وهنا دونك هي هادي دونك غادي تبقى عندي هي 55 ان بي 22 هادو غيبقاو هما. دونك ابخي دونك جوغي AL2 NB2 22 او 58
Donc là, je vois qu'il y a je peux factoriser par 2 et diviser par 2 enfin, donc pour avoir le composé, donc AL2, voilà AL, 1 in B11 au 29, ce qui fait que, enfin, donc j'aurai C, le composé défini C2 et de formule AL in B11 au 29. Donc, هذا هو le composé défini ديالنا. Voilà, c'était la première question. Donc, deuxièmement, quelle est la nature de la fusion des composés définis C1 et C2? Donc, quand je vous dis C1, donc un de sommet AK, de même manière, C2, donc il a un sommet. Donc, tout simplement, les deux composés, ils ont une fusion congruente. Alors, on passe à tout ce qui est important ici. Donc, c'est de bien suivre avec moi dans les premières vidéos. Donc, pour ne pas avoir des problèmes dans l'application des théorèmes des moments chimiques ou bien ce qu'on appelle la règle du levier. Donc, الناس اللي ما شافوش الفيديوهات اللي قبل دونك كنصحكم باش انكم تشوفوا كيفاش نطبقوا تيوريم دي مومون شيميك وكيفاش نخدموا مع دياغرام دو فاز. دونك جي اكسبليكي سا دون لي 3 ou bien les 4 فيديو بريسيدون. هنايا دونك غادي نستعملو تيوريم دي مومون. دونك هنايا الناس اللي كانوا قبل دونك je peux dire que vous n'avez pas de problème pour suivre avec moi. Donc حتى اللي ما كانوش تفرجوا غير هو اللي يكون عندهم دي بروبليم في هاد الايطاب. Donc, on a 100 grammes d'un mélange M de fraction molaire قلنا 0,38. Donc, le mélange ديالنا غيكون هنايا في 0,38. Donc, هي 0,40. Donc, 0,38 غتكون هي هادي. كل تدريجة كتمثل دونك هادي 0,3 0,4 0,5 0,6 0,7 ثم أو بيان 32 34 36 38. كل تدريجة فيها جوج 0,2 داكوغ أو بيان 0,02. مزيان. دونك هنا غيكون عندنا الميلونج ديالنا هو غيكون هنايا فوالا. دونك هنا 0,38. الوغ وغادي نديرو لو غوفواديسمون جوسكا 1300 دوغري سيلسيوس. دونك فوالا لو بوين ديالنا غتكون هي هادي داكوغ. غتكون عندنا لو بوين ديالنا هي هادي. بيان. دونك غادي نستعمل كولور اخر اللي هو هذا. فوالا دونك لو بوين ديالنا غادي تكون هي هادي. فوالا إلى لا هنايا الشباب غتكون عندنا الميلونج هو هذا علاش غنخدمو هنايا. مزيان. Alors, donner la température de disparition de la dernière goutte liquide et de la température de disparition. Donc, il y a donc غتكون هي هاد لو بوين هادي. puisque le mélange جايبينو من 2000 degrés Celsius حنا كنديرو ليه لو refroidissement. Donc, le dernier goutte liquide غادي تكون هي هادي. donc هي 1460. d'accord 1460 degrés Celsius. Voilà, donc il est là. Très bien. Alors, quelle est la هنايا فاش غادي تختفي آخر غوت ليكيد. دونك هنا كاين لو ليكيد داكوغ. هنا كاين لو ليكيد وهنا كاين لو ليكيد. حتى هنا كاين لو ليكيد. يعني إلا جايين هكا آخر نقطة فاش غادي تختفي لا غوت ليكيد سي إيسي. دونك لحقاش عندنا سي ان سوليد AL2 O3 و سي سوليد إيسي هاد الانترفال. Je pense que c'est une question très simple. Alors, quatrièmement, quelle est la composition molaire en NB2O5 des phases obtenues à 1300 degrés Celsius؟ يعني الشباب إلا كنا حنا في 1300 درجة 1300 درجة هي هادي. دونك جو ليس assurer ici. دونك هنايا هادي هي 1300 درجة. دونك هنا شكون هما لي كومبوزي اللي عندنا؟ الوغ عندي يجي لو كومبوزي C1 يجي لو كومبوزي AL2O3. دونك شكون هو لو بورسونتاج ديال C1؟ دونك C1 دونك هو هذا. دونك غيكون عندنا دونك جوغي. Alors pour C1 donc la composition de C1 غيكون هو 0,50. voilà C1 donc في هاد لا température. دونك كنديرو هنا الإسقاط ديريكت الشباب. دونك عندنا هنايا غنديرو الإسقاط على C1 دونك غيخرج لينا هو 0,50. voilà la composition de NB2O5 C1 en NB2O5 هو 50%. في حين أن la composition de AL2O3 donc كنجي لو بوين ديالي هي هادي. voilà et je fais la projection. donc je exploite ou bien je fais la prolongement ديال هاد لو بوين ديال là
l'axe des abscisses. Donc, غادي نستنتج باللي البورسونتاج دو كومبوزي AL2O3 en 1B2O5 هو 0%. داكوغ. دونك كنظن واضح. دونك هنايا كنجي لهاد لو بوان هادي، دونك كنشوف C1 عندو 0.50. اي دونك هنا انا درت 50% لحقاش نسيت داير هنا بورسونتاج. داكوغ، عندي هنا بورسونتاج. الى بغينا نهضرو بالفراكسيون دونك غيكون عندنا 0.50. داكوغ. AL2O3 0% ou bien 0 en fraction. Calculer les masses des phases obtenues à 1300 degrés Celsius. Donc هنا فاش نكونو في 1300 degrés Celsius دونك عندي هنايا دو فاز. دونك هنايا voilà, donc غيكون عندي دو فاز. alors le diagramme est exprimé en fractions molaires, donc on doit convertir ces fractions molaires en fractions massiques. لحقاش الشباب هنا طلبوا منا calculer les masses. donc هنا كون قالوا لنا calculer le nombre de moles. دونك غادي نديرو théorème de moment هنايا en utilisant le nombre de moles كما شفنا في الفيديو اللي قبل. alors هنايا بويسك سولونا على لي ماس دونك من يستحسن أننا نكونفيرتيو. alors on doit convertir ces fractions molaires en fractions massives pour travailler tranquillement باش نخدمو على راحتنا. d'accord. alors هنا نديرو تذكير. donc ces relations nous avons déjà vu dans les vidéos précédentes. alors comment convertir la fraction molaire en fraction massive. donc avec y c'est la fraction molaire, avec alors y c'est fraction molaire et x fraction massique. إذا هنا عندنا fraction massique, ici c'est la fraction molaire. إذا là عندنا fraction molaire, on peut la convertir directement en fraction massique. C'est le cas ديالنا. d'accord. avec le pourcentage est exprimé en fraction de NB2E5. alors on a fraction, donc عندنا il est exprimé en NB2E5. d'accord. alors toujours A c'est le composé qui est à la droite. pour utiliser cette relation, on bien l'appliquer. donc NB2E5 c'est les 1 c'est joue le rôle ici de composé A. donc voilà. alors j'ai ici donc هنا عندنا les masses molaires عندنا هما هادو AL2O3 102 MnB2O5 c'est de 266 grammes par mole. إذا alors voilà أول حاجة عندنا خصنا نحولو voilà la composition ou bien la fraction molaire de C1. alors le composé défini C1 se trouve à en position de ou bien en fraction de 0,5. alors 0,5 il s'agit d'une fraction molaire. alors c'est une fraction molaire. alors هي هادي غادي نعوضوها هنايا. alors غادي يكون عندنا y de NB2O5 هو 0.50 على y de NB2O5 هو 0.50 زائد 1 ناقص 0.50 fois 102 divisé par 266. هادي باش عرفناها نعاود نذكر. دونك هنا عندنا m de b puisque عندنا هنا a دونك هنا عندنا b. d'accord. وإلا كان a هو NB2O5 دونك sa masse 266 alors b غيكون هو AL2O3 دونك غتكون لا ماس ديالو هي 102. دونك غادي نلقاو 0.7228. de la même manière دونك غادي يكون عندنا x de mélange. الميلونج قلنا كاين في 0.38. c'est une fraction molaire. alors 0.38 على 0.38 زائد 1 ناقص 0.38 fois 102 divisé par 266 donc égale 0,6151. alors de la même manière donc x de AL2O3 donc puisqu'il est situé à 0 donc si je veux appliquer cette relation donc j'aurai 0 sur 0 plus 1 moins 0 fois 102 divisé par 266 donc c'est 0. ou bien directement puisqu'il est situé à 0 en fraction molaire donc ça sera aussi 0 en fraction de masse. alors voilà, donc je schématise ce que j'ai fait. donc j'ai la fraction molaire au départ, donc 0 pour 0 quand j'ai converti à une fraction molaire, donc je trouve 0. 0,38 ملي حولتها لفراكسيون ماسيك لقيت 0.6151. 0,5 alors je trouve que 0,7228.
Voilà, donc je vais travailler avec هادو غادي نخدمو بالفراكسيون ماسيك، دونك هادو نساوهم وغادي نخدمو بهادو دابا. فوالا دونك هادي هي لي ريزولتا اللي حصلنا عليها الشباب. فوالا سي لا فراكسيون ماسيك اون 1 بي دو 5. دونك هنايا إلا باغي نطبق لا ريغل دو مومون، دونك إلا باغي نطبق لا ريغل دو مومون كنقولو كنحددو كيفاش كنديرو الشباب، كنجيو كنشوفو كنابليكيو لا غولاسيون ديالنا. الوغ إلا باغي مثلا لا ماس دو أ إل دو أو 3 كناخدو لو سيغمون أوبوزي ديال هادا، دونك عندنا لو ميلونج هو هادا، ناخدو الميلونج au milieu. d'accord. كناخدو يعني لو سيغمون أوبوزي هو 0.722 8 دونك ناقص 0.6151. d'accord. الوغ كندير هادا ناقص هادا. d'accord. دونك إيكال إلا باغي لا ماس دو سي ان كناخد لو سيغمون أوبوزي سي 0.6151 موان 0. دونك إلا كنت هنا كناخد لو سيغمون أوبوزي، إلا كنت هنا كناخد لو سيغمون أوبوزي ديالو. دونك إيكال لا ماس توتال ديفيزي بار لو سيغمون توتال هو 0.7228 ناقص صفر. d'accord. Et on rappelle que la masse totale هي 100 غرام، la masse ديال الميلونج ديالنا هي 100 غرام. d'accord. voilà. donc إلا باغي la masse de AL2 O3 donc نترافايو avec la masse totale لحقاش la masse de C1 مازال ما عندناش، دونك غادي ناخدو هاد الغولاسيون هادي مع هادي. d'accord. bien. donc 100 غرام ديفيزي بار 0.7228 موان 0. الوغ إلا درنا لي كالكول ديالنا إلا تيرينا لا ماس دو AL2 O3 دونك غادي نلقاو هي alors 100 غرام divisé par 0.7228 fois la valeur. d'accord. donc et par la suite je trouve que la masse de Al2O3 à température de 1300 donc كتساوي 14.9 غرام. donc de la même manière غادي نجبد la masse de C1. alors la masse de C1 donc je travaille avec la masse totale. alors c'est 100 divisé par 0,7228 fois donc 0,6151 moins 0. donc je trouve que la masse égale 85 facile à 1 gramme. donc il y a une deuxième méthode, donc on peut directement utiliser la deuxième méthode. donc c'est une méthode très simple et très donne un résultat qui est très rapide. donc le jour de l'examen, donc si je connais la masse de Al2O3 et je connais la masse totale, alors la masse de Al2O3 plus la masse de C1 égale la masse totale. alors la masse totale c'est 100. alors je cherche directement la masse de C1. alors la masse de C1 ça sera la masse totale moins la masse de Al2O3. j'applique la relation directement, donc 100 moins 14,9 donc égale 85 pardon, 1 gramme. alors donner le composé à ajouter au mélange M pour préparer le composé C2 et calculer la masse à ajouter. هنا الشباب عندنا لو ميلونج ديالنا كاين في 0.38 ياك. دونك هاد 0.38 حولناها لفراكسيون ماسيك. دونك غادي نشوفو الكومبوزي اللي غادي نزيدو داكور باردون دونك باش نبريباريو لو كومبوزي C2. داكور. دونك حنا كنا هنايا الوغ شنو هو الكومبوزي اللي غادي نزيدو في نظركم باش نحصلو على الكومبوزي C2. الوغ بويسكون ني à la gauche de composé C2 donc on doit ajouter le composé NB2O5 باش نمشيو على اليمين. إلا كان عندنا الكومبوزي ديالنا هو هذا، الميلونج ديالنا هو هذا، فوالا إلي لا. دونك إلا كان الميلونج ديالنا هنا الوغ كنشوف بلي الكومبوزي C2 باقي على دروات، دونك خاصني نجي لهذا اللي كيكون لهاد الجهة. داكور. مثلا كون كان عندنا مثلا الميلونج لهاد الجهة والكومبوزي اللي باغي نبريباريو كاين لهاد الجهة، خصنا نزيدو هذا. داكور. داكشي كتمشي غير مع الدياغرام. دونك إلا كان الكومبوزي هو هذا، الميلونج كان هنايا، خصنا نزيدو هذا باش نبريباريو لو كومبوزي C2. donc pour préparer le composé C2 on doit ajouter une B2O5. voilà. donc فوالا دونك الشباب هنايا انا ديريكتومون ما حولتش لا فراكسيون مولير ديال
ان بي 2 ديال الكومبوزي ديفيني سي 2. دونك الكومبوزي ديفيني سي 2 دونك كاين في بورسونتاج ديال 0.91 شي حاجة، داكوغ، بالنسبة للفراكسيون مولير ديال الكومبوزي ديفيني سي 2، داكوغ. هذا فراكسيون مولير، دونك خاصنا نحولوه لفراكسيون ماسيك. إلا حولناه لفراكسيون ماسيك غادي نلقاو هو 0.9663، داكوغ. نعاود نشرح. دونك هاد الكومبوزي سي 2 دونك هذا الفراكسيون مولير ديالو، دونك إلا بغينا نخدمو بلي ماس خاصنا نحولوه لفراكسيون ماسيك كيما درنا في الحالة اللي قبل ديال سي 1 وديال الميلونج وديال ال 2 اوتخون اللي كان في الزيرو، داكوغ. دونك أنا ما دونك العلاقة راه باينة لكم مباشرة، يمكن تحولوه، داكوغ. تشدو شحال الفراكسيون ديالو طبقو العلاقة مباشرة غتعطيكم 0.9663، داكوغ. دونك حنا الشباب إلا بغينا نعرفو، دونك هنايا تبعو معايا شوية. دونك هنا إلا بغينا نعرفو لا ماس لي خصنا نزيدو من من هنايا فين كان عندنا الميلونج، داكوغ، حتى لهنايا. دونك أول حاجة الشباب غتكون عندنا لا ماس ديال ان بي 2 او 5 غادا تزاد، داكوغ. أول حاجة نفهمو بلي كنا هنايا alors on est là au départ, donc غادي نوليو هنايا. donc nous avons dit qu'on doit ajouter une B2O5 pour préparer le composé C2. خاصنا نزيدو ان بي 2 او 5. دونك شنو غيوقع ل ان بي 2 او 5؟ لا كونتيتي ديالها غادا تزاد، داكوغ. كان عندنا الميلونج هنايا، دونك الكونتيتي ديال ان بي 2 او 5 غادا تزاد، في حين ان الكونتيتي ديال الميلونج غادي تبقى هي ولكن غادي تزاد عندنا لا ماس ديال ان بي 2 او 5. مزيان. إذا إلا بغينا هاد الفراكسيون ديال هذا، دونك حنا في سي 2، دونك هذا هو لا فراكسيون ديالو شنو كيساوي؟ هادي في ليطا فينال، دونك كيساوي لا ماس دو ان بي 2 او 5 اللي كانت قبل زائد ان بريم. هاد ان بريم هي لا ماس اللي خصنا نزيدو، دونك ديفيزي باغ لا ماس دو ميلونج. لا ماس ديال الميلونج هو داكشي اللي كان عندنا قبل، دونك هي 100 غرام، داكوغ، زائد لا ماس اللي زدنا زائد ان بريم دو ان بي 2 او 5. دونك كنظن واضح. دونك عندنا سي 2 هو هذا، هو البورسونتاج ماسيك ديالو هو هذا 0.9663. هاد 0.9663 دونك باش نعرفو لا ماس اللي غنأجوتيو، دونك لا ماس دو ان بي 2 او 5 غادا تزاد، دونك غادي تولي ام دو ان بي 2 او 5 بلس ام بريم دو ان بي 2 او 5 ديفيزي باغ لا ماس دو ميلونج، و بويسك هذا تزاد دونك غتكون عندنا بلس ام بريم دو ان بي 2 او 5. فوالا. دونك شنو غادي نديرو الشباب؟ غادي نديرو هنايا جداء وسطين، فوالا. دونك هنايا 0,1009، فوالا 0,963 فاكتور دو لا ماس دو ميلونج بلس ام بريم، دونك هادشي راه واضح، دونك إيكال هادشي. دونك غادي نبقاو نديرو هكا، فوالا. دونك جو سوي تري فاتيغي، دونك ديزولي مي شير إتيديون. دونك هنايا دونك غادي نحاولو نجمعو ام بريم مع ام بريم، داكوغ. فوالا هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك نشرنا هذا هنايا وهذا نشرنا هنايا، دونك من بعد نجمعو ام بريم افيك ام بريم ونجمعو لا ماس هادي مع هادو اللي ما عندناش بهم غلط، واضح. مزيان. دونك في الاخر شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بلي عندنا هنايا خصنا نديرو تعميل بهاد ام بريم، لحقاش هي علاش كنقلبو. دونك عندنا ام بريم، فوالا. Donc je factorise par M', donc j'aurai 1 moins 0,9663, donc facteur de M' de NB2O5, donc égale 0,9663 par la masse de mélange moins M de NB2O5, voilà. Donc M', donc je déduis que M', donc je divise par 1 moins 0,9663, alors donc voilà. Je pense qu'il est très simple. Donc la question ici, c'est la masse de mélange. راكم عارفين دابا هي 100 غرام. دابا نقلبو على لا ماس دو ان بي 2 او 5. كيفاش نعرفو لا ماس ديال ان بي 2 او 5؟ هذه لا ماس انيسيال قبل ما اجوتيو لا ماس، داكوغ. دونك هذه بويسك كنعرفو لا فراكسيون ici de la fraction molaire de mélange، داكوغ. لقينا هو 0.6151 راه لقيناها قبل.
donc fois la masse de mélange. Donc, puisque عارفين la fraction ديال n b2 5 عارفينها في الميلونج، دونك غادي تلقاه هو، دونك نضربوها فوا لا ماس دو ميلونج ونلقاو لا ماس دو ان بي دو 5. واضح؟ فوالا. دونك هنايا غادي نعوضو 0,6151 غادي نعوضوها هنايا. داكوغ. دونك j'aurai enfin donc 0,9663 fois la masse de mélange moins 0,6151 fois la masse de mélange. Donc هنايا 1 moins 0,9663 c'est 0,0337. Alors je factorise par M de mélange, alors j'aurai la masse de mélange facteur ديال هادشي هذا. donc هنايا la masse de mélange هي 100. alors je fais l'application numérique. alors si donc هذه la masse de mélange الشباب هي 100. d'accord. donc غادي نلقى لا M prime de n p de 5 la masse ajoutée هي 1042,136 غرام. دونك ديزولي كان راه صراحة الوقت متأخر كنحس بلا فاتيك دابا. دونك الشباب غتكون عندنا هذه هي لا ماس ا اجوتي، سي لا ماس ا اجوتي كي الفو اجوتي بور بريباري لو كومبوزي سي دو. داكوغ. دونك هذه هي لا ماس اللي خصنا اجوتي بور بريباري لو كومبوزي سي دو. دونك كاينه دوزيام ميثود هي اننا يمكن لينا نقصو مثلا ا ال دو او 3. دونك ممكن انه يطرح السؤال ديال شنو هو الكومبوزي اللي on va le soustraire pour préparer C2. كيما درنا يمكن لينا ناجوتيو ان بي دو 5 فممكن نقصو ا ال دو 3 pour préparer C2. donc déterminer la masse de composé C2 c'est préparé. donc من بعد ما بريبارينا الاخوان donc C2 donc كنا كنعرفو بلي la masse de mélange هي 100 غرام. donc la masse de C2 c'est alors la masse de C2 c'est la masse de mélange plus la masse ajoutée. donc la masse ديال C2 هي la masse ديال الميلونج زائد la masse اللي زدنا. la masse de mélange هي 100 و la masse ajoutée هي اللي لقينا شحال لقينا فيها 1042.136 زائد 100 دونك تلقاوها هي 1142.13 غرام. d'accord. Donc, je suis désolé, j'étais très fatigué. Donc, j'étais très fatigué. Donc, merci pour votre attention et à la prochaine vidéo. Inch'Allah, bon courage à vos examens.